Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Daytoy titimek tinamnama, may sa timek ngagpupukaw ani Apo Isus umay manen. Ag sagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem ti dalad na. Manipod ti stasyon ti radio DGHT FM 77.7 The Voice of the Pacific. Ti timek ti Pasipiko, daytoy ti pagayam yu ti radio. Pastor Vic Ariola III kumapkablaw kada kayo amin. Anyaman nga oras nga pagpusipusan wenno pakangagan ti programa Timek Tinamnama ited iti Timek Tinamnama Radio Ministry tinabara kablaw ken kararag nga tumanon kanagiti pagtayngan niyo. Ti programa Timek Tinamnama ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries manipod dito'y Loma Linda, California, USA. Ketita agkararag tayo. O Diyos mi, managayat unay, itan taadagadal kami manen kadagiti nasantuan nga sasaom. Luktam kadiapo ti puso ken panunot mi. Idalan na kami kumababayan ti Espiritu Santo. Nga manglukat dagiti puspuso mi tapno income adalan manen, dagiti makaited bangar, ken mangpabilig nga sasaom. Nga mangitunda kada kami iti panagmatalek may aging gana nga makita na kati rupan-rupa. Tarigagayin mi day tangal daw nga intun umay mo alanan dagiti kukwam nga isalatan. May raman kami ito kadihapo, agraman dagiti ayaten mitibiyag. Agyaman kami tinasantuan nga sa aming kamadalin ita, loktam itan ti puso ken panunot mi. Agsipud ta dinawat mi dati napatay ganagan ni Apo Maisus. Amen. As I look back on this road I traveled, I see so many times He carried me through. And if there's one thing that I've learned in my life, it's my Redeemer is faithful and true. My Redeemer is faithful and true. Everything He had said He will do. And every morning His mercies are new. My Redeemer is faithful and true. My heart rejoices when I read the promise. There's a place that I'm preparing for you. I know someday I'll see my Lord face to face, 'cause my Redeemer is faithful and true. My Redeemer is faithful and true. Everything He said He will do. And every morning His mercies are new. My Redeemer is faithful and true. And in every situation He has proved His love to me. When I lack the understanding, He gives more grace to me. My
Redeemer is faithful and true. My Jesus is faithful and true. Tiadalan tayo ti daytoy nga oras gagayem iso ti may papan ti linteg ni Apo Dios. Ada tinaawat mi nga surat nga nagapo di jay London ket kinunana Pastor Ariola kano nga yadal mo iti may papan ti linteg. Takayat ko nga maawatan anan-anay daytoy nga suheto. Alagayem agdengeg ka kadatuyen iti suheto nga ingkid daw mo may papan iti linteg ni Apo Dios. Amuyo gagayem, ti awaten ti Dios nga santo, isu dagijay tattao nga agtungtungpal, ti linteg ti Dios ket adaanda ti pamati ken Jesus. Dayjay duwa nga marka. Agtulnog ti linteg ni Apo Dios ket adaanda ti pamati ken Jesus. Haan tayo nga pudno wano napaypayso nga Kristiyano no awan da dya panagtulnog ti pagayatan ni Apo Diyos. Kadagiti panagbiag tayo. Hanmet nga kompleto ti panagpamati tayo kini Apo Diyos no saan nga mayanurot. Ti pamati kini Apo Isos. Dahito yung nalawag, iti Apokalipsis 14, versikulo 11. Ito'y Biblia, dati may sa iding agtutubo nga nagsaludsod iti Apo no anya ti naimbag nga aramiden na tapno madaan ti biag ngagnanayon. Kastoy ti sungbat ti Apo. Mabasa da ito'y ijay Matthew 19, versikulo 16 ken 17. Kuna ni Apo Jesus, daydi agtutubo nga nagsaludsod, no kayat mo ti sumrek ti biag tungpalem dagiti bilbilin. Ado dagiti tattao nga mangirak-rakurak may kaskasaba nga awanen ti bilin. Agalwad kayo dagiti tattao nga mangibakas delikado da. Mabalindan ti mamapatay, mabalindan ti umay-umagaw ti asawa, umaydan agpanggep iti panagtakaw kanda dumapay. Ti bilin ni Apo Dios kakabsat. Isu dayta iti transcript. Wano isu iti mayan natop da jay nakaskas daaw akababalin ni Apo Isus. No kababalin garod ni Apo Isus ket mayan ninaw kadagiti sangapulo nga bilin awan pagdaksan na apay nga ikatentay ti bilin ket isu dayta ti mangted ti linak kental na kadagiti barbarangay tayo, syudades tayo ken gobyerno tayo. Ket agyaman tayo unay tadapelaeng linteg nga masursurot. Oray iti pagarian ni Apo Dios. Oray iti panagpamati, masapol tayo ti linteg gagayem. Amo yun nalawag nga rod nga adda bilbilin ti Dios nga rebeng nga tongpalen. Ilalawag kung tukeng ka. No apay nga ti bilin ket napateg ti panagpamati tayo, ken ti panagipagpagna tayo ken ni Apo Dios. Gagayem ti linteg, isu ti mangibaga iti pagayatan ti Dios. No adda pagayatan na nga naimbag nga agpaiken ka, dalang na ka ken iturong na ka. Iti libro ti Salmo, Kapitulo 40, versikulo 8, ibaga na daytoy. Daytoy nga linteg ti Dios, isot na santuan. Isot na linteg ken nasayaat. Kunain di Roma 7, versikulo 12. Ti linteg gagayem awan ti pagkurkurangan na. Wen, gapuna nga daytoy nga linteg isu na ipasdek nga agnanayon nga awan ti inggana. Na ipasdek nga agnanayon kunana ditoy nga awan inggana. Isu nga da kayo nga mangikaskasaba nga awan ti linteg denggen nyo daytoy. Da kayo nga mamating awanan ti linteg denggen nyo daytoy kunana toy naipasdek nga agnanayon nga awan ti inggana gagayem. Amuyo dagiti sa santong angheles
nga da ijay langit isot pagragsakan da idi atong palan dagiti bilbilin ni Apo Dios. Mabasa da ito di Salmo 103 versikulo 19 ken 20. Oray ni Satanas gagayem. Oray ni Satanas idi di pailay nagbasol pagragsakan na meket dagtongpal kalagiti bilbilin ni Apo Dios. O Satanas daytan. Agtulnog, agruknoy, agrukbab iti Apo. Daytoy diyon una nga panawen di saan pa nga nagbasol. Amuyo pagragsakan namat nga tungpalan di kiti bilbilin ni Apo Dios wain. Kat panekneken ditoy ni San Juan nga daytoy Lucifer nga iso ti nagbalin nga Satanas ket iso ti mununa amin nga nagaramid ti basol. Adda ka di paneknek, Pastor Ariola. Adda. Ket kunana di umuna nga Juan 3:8 denggen nyo. Kunana nanipod iti damo ti diablo agbasbasol. Ito ti pamaneknek gagayem. Ti basol iso ti panangsalungasing tilinteg. Umuna nga Juan 3 versikulo 4 ket no awan tilinteg awan met ti panag salungasing. Nalawag na rod nga adaan linteg ti Dios. Gagayem. Sakbay nga nagbasol ti diablo. Adaan talaga ti daytoy nga linteg ti tongtongpalan dagiti angheles. Iti gobyerno ni Apo Dios, ura di langit. Iso nga rebeng tayo nga amuan no anya ti linteg nga da iti langit. Anya day nga linteg. Sabali ka di linteg nga imbaga na iti Juan, iti Matthew 5 versikulo 17 ken 18. Ken day nga linteg nga di langit. Ala ka dalin tayo, sakimaten tayo kakabsat. Rebeng tayo nga amuan no anya ti linteg nga da iti langit. Masapol nga at da iti langit ti linteg ti Dios agsipod. Tati langit iso ti sentro ti gobyerno ni Apo Dios. Tasadyay nga rud tiyan iti trono ni Apo Dios. Isong agsipod tada ti trono na ti gobyerno ti Dios adda ti linteg. Adda ti linteg. Iti napasnek nga panagadal tayo ti sao ni Apo Dios. Masarakan tayo gagayem nga adda santuario wenno templo ti Dios ijay langit. Ni adda gayem sanctuary di langit kung kuna tayo nalabit. Nga madda. Iji Apokalipsis 11 versikulo 19 ibagana nga nalawag nga da sanctuario gagayem ada templo iji langit. Idi ni Moises aramiden na itinaybilin ken kuana nga panang patakder ti sanctuario ditoy daga naibaga iti Dios nga tuladan na anaimbag tinaypakita ken kuana nga pagtuladan. Ada naipakita kini propeta Moises ket naytoy a santuario jay langit iso intakder ni Apo Dios. Ta gobyerno na ket tinterong nga langit ken ti daga. Dayta ti teritoryo ti Apo. Iso ti pagtuladan nga naipakita kini Moises nga ibagbaga kada tayo tinasantuan nga surat ijay Hebreo 8 versikulo 1 versikulo 5. Ti sanctuario dito'y daga adaan lakasa iti tulag. Ket dagiti duwa nga taptapi nga bato nga nakaisuratan dagiti 10 nga bilbilin ti Dios isuda dagitoy naidulin iti uneg ti lakasa. Mabasa dayto iti Aramid 8 versikulo 9 ken Deuteronomio 4 versikulo 13. Dagdagyaw. Ti sanctuario iti langit nga iso tinulad ni Moses ket addamet lakasa ti tulag nga isot nakaidulinan dagiti 10 abilin ni Apo Dios. No basam iti Apokalipsis 11 versikulo 19 mabasam dayta ayaten agayem. Isu nga makita tayo nga rod
nga ti sangapulo nga bilin isu ti linteg ti Dios nga adijay langit. Nakita yaw? Ada, kat ko na ni Apostol San Juan nga ni Satanas ti muna amin nga nagsalungasing ti linteg ti Dios. Panagnakan ni Apo Jesus nga ti panagulbod ken panang papatay isuda dagitoy gagayem ti basol ngay naramid ni Satanas nanipod idi damo. Juan 8:44. Basahin nyo dayta, nalawag gagayem. Gapuna, ididipay nagbasol ti tao, at daan dagiti sangapulo nga bilbilin, agsipod ta isu langarod dagitoy ti paneknekan ni Kristo nga sinalungasing ni Satanas. Tatilinteg, iturong na nga datayo nagbasol tayo. Ipakita na nga datayo nagbasol tayo. Iso nga tilinteg, iturong na mapantay kini Apo Isos. Saan na tayo nga may salakan tilinteg? Ni Apo Isos, ti mangisalakan ka na tayo. Babaen ti parabor na. Iso nga na makita, tayo dagiti bagbagi tayo, babaen, ti panagsarming tayo tilinteg. No, dati basol tayo, dati linteg na ka may salakan. Ni Apo Isos, ti mangisalakan ken ka, iturong na ka, ijay linteg. Ngayon kasta, ni Satanas, nagbasol ididamo, ket paneknekan ni Kristo nga sinalungasing na, tibilin ni Apo Dios. Iso nga, no adalan tayo nga nalaing, ijay libro ti Ezekiel, Kapitulo 28, awan ti panawin tayo, gaputi oras, no, kayat yung basahin data, Ezekiel 28, versikulo 13, aging gana 17, mabasa yun, no kasano nga natnag, ni Lucifer, kasano nga nagbasol, no kasano nga iso ti umuna nga nagbasol, ijay langit, nay garangugong, ditirabaw tinaga. Kuna na dito'y, idi pinarso ti Diyos ni Lucifer, iso idi tinaimnas, ken naranyag. Natanok, pagrurok baban dagito ang angeles ti kinatanok na daytoy nga anghel. Daytoy nga kiniimnas ken kinaranyag na titimaudan ti panagpalangguad na. Nagpangas. Kas kuma nagwapo ak mekket. Napintasak met, napinpintasak pay ngam iso. Amuyo inlawlawag ni propeta Isaias nga pinanggep ni Satanas ti pumada ti kangatuan. Ay, napintasak mo baka napimpintasak pa ngam iso. Gagayem, iji Isaiah 14, versikulo 12 ken 14, idin ni Satanas, gaputi kinaimnas ken kinapasnak na. In bagana, nga siyak, napintasak mo pagreman na. Nalabit ko na nakadagiti angeles. Pakayat namutten ti pumada. Iti dadya kangatuan. Adios. Idi nalawag mapannaw. Kayat na ti makipareho iti Diyos. Ne. Kayat na ti makiparehon. Nalipatanan nga dakdakkel ng isu. Nalabit idi pagdiligan ng ti imnas ken ranyag na, iti imnas, iti ranyag ti Dios, awan makita na agidyat da. Ay tinapasama ken, idin narikna na daytoy. Ala, no awan gidyat da, masapul nga rod, nga grokbab met dagiti angeles, ken kuana, akas ti panagrokbab da, ken Apo Dios. Dayjayan kakabsat, ti arinunos, iti maudan, iti basol. Tanagpalangguad ni Lucifer, ngayson nga Satanas ita. Inkendeng na nga daytoy, ti masapol nga maaramid. Isulang, iti makaamo, kadaytoy nga panggap. Ngam gagayem, saan nga mabalin, nga agrokbab, dagiti angeles, ken kuana, agsipod tati sa nga pulo, nga bilin, nalawag, nga ibagana nga, di kay to agrokbab, ti sabali, adios. Gagayem, ti Diyos laing ti masapol nga pagrokbaban. Iso laing ti pagrayaman. Gaputa ti sa nga pulo nga bilin isuti
mangipawil, iti panagparagpat na, iti panagrokbab, akayat na nga maarami. Ikinasikap nga inaramat ni Satanas ken ni Adan ken Eva tapno mapagsalungasing da idatibilin ti Dios ket isumet laeng nalabit inaramat na kadagiti angheles. Nakita yaw? Imparang ni Satanas nga agbanag nga naimbag no aglabsing ni Eva iti bilin ti Dios. Tanotong palan dati bilin ti Dios, agtalinaid da nga nakunan nga wan amuda, ngem no labsingen da agbalinda nga masirib akas iti Dios. Na ito ti ibaga jay Genesis 3, versikulo 1 hanggang 5. Kastamet nga imparang ni Satanas kadagiti angheles nga saanda. Kung nadahan yun nga masapol tilinteg. Hanya masapol tilinteg agsipod ta nalinteg tayo mo't amin. Nakita ita nga aramiden ti kabusor nga pangalilaw kadagiti sabali nga angheles nga midisaan nga manamong ti Dios nga ikaten na itilinteg na si malungasing garod ni Satanas ket pagkatlo dagiti angheles na alilaw da ket naglabsing damet akim manunong iti diablo na ni Lucifer. Apokalipsis 12 versikulo 4 2 ken may kadwa nga Pedro 2 ken 4. Ti saludsudak kada kayo gagayem nga dumdungeg ti programa tayo. No kabaelan ni Satanas nga lilawen ti apagkatlo kadagiti mamasirib nga angheles tapno labsingen dati linteg. Lalalon nga agbaligi ni Satanas kadagiti tattao. Ato tatan dagiti tattao nga agsalsalungasing ti linteg ni Apo Dios. Handa pa'y ngilngilinin ti pudnong aldaw. Handa pa'y nga agraem ti sangapulo abilin ni Apo Dios. Kitamuyo kunana ditoy laglagipem ti aldaw apa na ginanatap no santifikar. Ado pa yen ti sandan ngagngilin iti aldaw a Sabado nga imbaga ti sangapulo nga bilin. Dayta kakabsat no mabalin nga lilawen ni Satanas dagiti tattao nga sandang agtulog andyan tulakit din kadagiti tattao apasurot ni Apo Dios. Gagayem ken kakabsat itultuloy ni Satanas ti panang laban na tilinteg ti Dios ditoy daga. Babaen ti panang gubat na iti iglesia ni Apo Dios ngagtungtungpal katagiti bilbilin iti Dios. Mabasa daytoy ti Apokalipsis 12 versikulo 17. Dagiti agtungtungpal isuda ti gubaten na agsipud ta agtalin na dagamin nga agmatalet ken ti Dios ket dida kayat ti kumampi ken kuana. Nalawag ditoy nga dagiti agtungtungpal isuda ti gubaten na agsipud ta agtalinaed da amatalet ken ni Apo Dios ket dida kayat ti kumampi iti kabusor. Amoyo ikarkari ti Dios nga ti awaten na nga ili na isu dagiti agtungtungpal ti linteg ken ti pagayatan na. Hebreo 8 versikulo 10. Ti panagtungpal da isu ti pamaneknek. Pamaneknek da ita nga isu ay ayatenda ni Apo Dios gagayem. Juan 14 versikulo 15. No ayatendak ko na. No ayatendak ko na ni Apo Isos. Anya ti sumaro no? Tungpalan niyo dagiti bilbilin ko. Do nga banag ti masapul nga ramiden ti maysa Kristiyano. Umuna, agtungpal ti linteg ti Dios, may kadwa, addang agmatalek, ti pamati ken ni Apo Isos. Addamot lang ken kadagita duwa. Nga pagilasinan ti panagkristyano nga sumurot ken ni Apo Isos gayem adong dungeheg. Amoyo nagbasol tayo amin. Mabalin tayo laeng an maragpat iti panakapakawan babaen iti pamati ken panagbabawi.
rebengmet nga tong palen tayo digiti bilbilin ni Apo Dios agsipod ta agbanag nga awan papaay na iti pan nakaawat tayo no agsalsalungasing tayo manen ket agsipod ta maadan tayo manen ti basol no agsalungasing tayo kas nga tayo manlain sublin ni Apo tayo nga Isus iya cross nga may bartay gapo kadagiti basbasol tayo. No ayaten tayo ti Diyos ko, no ayaten daktong palan nyo dagiti bilbilin ko. Tipod no amamati, ti mangisalakan na, di na pukawen tilinteg ti Diyos. Ti mangisalakan nga Diyos hanna nga pukawen. Agsipod dayta, iti panangaramat ni Apo Diyos nga iturong na ka kini Apo Isus. Tilinteg iturong na ka. Tapno mapangga kini Apo Isus gaputa makitam babay ti panang matmat mo ano panagsarming mo ipakita tilintag nga sika na nagbasol ka masapul agbabawi ka ket mapangka kini Apo Isus ket ited ni Apo Isus dayta panakaisalakan ken pamakawan ken panangawat ken ka gagayem ken kakabsat. Amuyo ti pudno nga mamati iti mangisalakan di na nga pukawen deta linteg ni Apo Dios no diket lalalo ket di nga tapataginayunan na ragsaken na agtulnog ken agtungpal siya sinuman ngagkuna nga isuket adda ken ni Kristo ngem di na met tungpalen ti entero nga linteg ti Dios isut awagan ti Biblia anaulbod. When naulbod, nawaten tayo ni Jesus nga mangisalakan tayo gagayem. Masapol nga agtulnog tayo, ti pagayatan ti Dios. Nairaman di jay ti sangapulo bilin, nairaman di jay ti panagnilin ti aldaw a Sabado. Nairaman sa jay ti panagmatalik tayo. Uray ka ti pambanag, nga panakaited, ti kuko ni Apo Dios. Gagayem, no kaya tayo ti sumrek ti biyag, agtulnog tayo. Kuna di Matthew 19, versikulo 16, ken 17, no kayat mo ti sumrek ti biyag, tungpalem, dagiti bilbilin na. Dayta ti insungbat ni Apo tayo nga Isus, day di agtutubo, nga kuna nakasano, nga sumrekak, iti na imbaga biyag. Kasuno, nga maragpat ko iti biyag, agnanayon. Kuna ni Apo Isus, no kayat mo ti sumrek iti biyag, tungpalam dagiti bilbilin na. Kuna ni Pablo nga dagiti isalakan ni Kristo ay ayaten agakabsat. Isuda dagiti agtulnog ken kuana. Sapay ko magagayem nga ti daytoy nga aldaw. Agtulnog tayo nga agtaginayon ken ni Apo Isus. Ket agbalin tayon anatulnog. Taiso dayto iti pamaneknek. Ako ko na tayo ni Apo Jesus. Mamaneknek nga mamati tayo ken kuana. Mangipaneknek nga datayo dagiti tattao nga isalakan na tagtulnog tayo iti Dios. Di mula isuko ti biyag mo ti dayto yung aldaw ket kunahan Pastor Ariola. Kahit kumet amanagan amay sa a Kristiyano nga managtulnog. No kuna ni Apo Isus ay atendak ket tungpalon nyo dagiti bilbilin ko. Uray siyak iraman nak. Taragsakak mo iti agtulnog ti pagayatan ni Apo Dios. Tadayta iti sungbat. Iti ragsak ken balegi. No kayat tayo ti sumrek iti biyag. O Diyos mi ang managayat unay, nagyaman kami iti daytoy na indakla na kinapudnong ingkam na amuan. Adada ditoy dagiti ayate nakakabsat babae ken lalaki ken agtutubo ken anak. Nakayat demet aragsaken ti panagtulnog ken ka. Into numay ka kadagiti lang langit ket maymun alaen dagiti kukom. May raman kami to kadi Apo kadagiti nagasat nga isalakan mo. Agsipod ta nagtulnog kami ken ka. Agsipod ta simurot kami ti pagayatam.
dawaten min dagitoy akaragmi. Agsipod ta tinawat mi amin ida. Tinapateg anagan ni Apo mi Jesus. Amen.